Хут, хӑма тата линолеум. Ҫаксене мӗн ҫыхӑнтарма пултарать-ши? Вӗсем пурте гравюра никӗсӗ. Шупашкарти хальхи ӳнерсен центрӗнче касса эрешленӗ ӳкерчӗк тӑвассипе ӑсталӑх лаҫҫи йӗркелерӗҫ. Ҫак техникӑпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫывӑхрах паллашрӗ. Кӑмпа евӗр авӑрлӑш те хӗл, пусма никӗсӗллӗ кӑсӑк тата пусарчӑк. Ҫак хатӗрсем пулсан ним мар илемлӗх тӗнчине путма пулать. Ӑста алӑра ҫурт-йӗр тумалли хатӗр те асамлӑха ҫаврӑнма пултарать тейӗн. Шупашкарти хальхи ӳнерсен центрӗн ертӳҫи те Владимир Бабурин линолеум усӑ курса тӗлӗнмелле эрешсем, ӳкерчӗксем хатӗрлет. Урайне сармалли яка хатӗр ҫинче касса гравюра тума вӑл ыттисене те вӗрентет. Час-часах ӑсталӑх лаҫҫи ирттерет. Акӑ хальхинче те ертӳҫӗ аниме тата манга сӑнарӗсене пичетлеме хӑнӑхтарчӗ. В меру набрать эту краску. Ҫак техникӑна алла илме тӗрлӗ ӳсӗмри ҫын килчӗ. Ача-пӑча-и е аслӑ ӑрури пурне те кӑсӑклӑ пулчӗ. Ку мастер-класс пирки эп Инстаграм-аккаунтран ҫак музейрен пӗлтӗм. Линогравюра пирки питӗ интересленетӗп, ҫавӑнпа килсе курас терӗм. Вот паян питӗ интересно мастер-класс вара кӑтартрӗҫ пире аниме-персонажсемпе. Халь вӗсем питӗ популярнӑ. Ку мастер-класс мана питӗ килӗшрӗ. Эпӗ хам валли ҫӗнӗ япаласем пӗлтӗм, мӗнле краскӑсем, мӗнле ҫак линогравюрӑна тунине. Ҫакӑн евӗр мастер-класа ҫӑмӑллӑнах ҫырӑнма май пур. Сӑрӑ, линолеум тата ытти кирлӗ материалпа центр тивӗҫтерет. Линогравюра мелӗ чуна кӗрсе вырнаҫсассӑн вара тӑтӑшах кружока ҫӳресе ӑсталӑха тата та ҫивӗчлетме май пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Воронова, Юрий Марков.